Танцурын жүлөдө эргеп, чий руганын өзілдесінгі болғаш кірзілгесінгі екі салданы жедіп тұрар. Ол руганын кіштікі болғаш-таштықы дәлігейін сайсырадыр. Амгі өте чалы чырық тілгім хореография школасында тоз сарға дұжылғалық башқалар болғаш, ечі жерби үш бүгіт алазылы салым жаяны ғыруғылар олдар қары тұттыңған. Анда алаң тоз фиеста, олыстың танзы самы болғаш, еңлі пичелерінің өмкі ансамбльдерінде ұруғыны өредіп, бедік білігілеріні беріп тұрар. Школаның көй шаңнал мұқталдарын санап жетпес, жылдан жылжа школа жай өренір күзілдігі. Саны өзіп тұрар. Келіргенің алдарлық артистері бош қоланың ешіктерінден үнері мағат жоқ. Оран жүлдің белен өз жарыштарын жеді барды, печи жарыштарға тарынжалық байталды тұрғызары чуғыла. Бо талазы білеш қоланың башқылары шоғадықчы езуілі ажылдап тұрары көскі. Школада онихарлык тургаш жедик билдим. Анганга танцлар танцлап турмен, именно классические телинияда өрен турмен. Апрель чербитос бүтүн телегеге эч өрүнгө эзик байыр Әйелгір жара шаштаның шымжи ешкін бір үзін қанамжалы үлі көсет бұрарының жаражын. Пичей балериналаны көріге ақыр көғыштар сағышқа керер. Речи тос бегут элеги чергели танцы сам пайжуала. Жан Жош на был француз балетмейстер, он со своих теперь мол чеду шебил чеды чалда. Ча улугуска дишкене на голан боптра. Инжен гашена коллективинге кельче дар пайрла тавашта чепи тос танцы сам пайрлалы бле удуртук чалары пашкалары с столора и сидипанна олушка Швейра Александровна га бүгүн коллективинге келди да пайрлал тавыштыр лулу чедишкенне ганга да шылды күсөттүрмө. Бүгүт элегенин танцы самын уткуштор апрель 26 күнүндө салым жаяны урулар өрөлгө чалынын туннал концертин таванын күрүнө филармониясынын сценасынга баралгадыр. Концертке билетке ажылдары кетин түлүк жаштарыбыздын чараш танцы самын көрүүчүлөргө сонуркатабыз. Бүгіт әлігенің таңсы сам күнілі салым жаяның жаштарға, күндеткілдік башқыларға, езік байырығыз жедіріп, жа-жа жедешкіндеріне күзедіңіз. Алдынай сайы, Шолман Монгуш, Айдан Асындын ма, телеканал ТВ-24.